Ok, ok, il freestyle di Enzo nella scrivania di Alan Yo, yo, we love it, everybody's home Everybody's house Please, freestyle To matto matto con Ted Please, freestyle Chico vai, vai Chico, già sai Chico loco Vai sempre a Modena Vai Enzo, Chico vai Tu lo sai E non mi viene un cazzo Non so cosa dire Ok, ok E si Chico, adesso si che so come devo dirti Ti stai finito Padone, leccami i maroni, lavati i denti Ti puzza il culo Pavarino, sei una merda Ale, c'è già venuto Luca, invece di fumare Vai a lavorare Vuoi andare sempre a Modena Oggi qua l'abbiamo registrato